Ni program o phai manjak phaikha, omo amchaio chini MDC already sakha, 25 family ni 96 voters IPFT tei BJP yakarwi kha. Chwng borokno lamsogo. Tipra Motha sal brum brum no kwrak wngrwrwk teibo kwrak wngwi tongo. Tini BJP ni Khumlwngo Jonojati Morcha ni duajima bai borokbo kaisa panda tongo. Ang tabukno Khumlwngni phaio. Ani thani ja khobor, 4 theke 5000 borok sara Tripura ni gari free riwi borok tubui mankha. Dongor channel rogo, kwbangma channel rogo chair khali bo nukjak kha hai se. Kwbangma jaga Chakmajwk rokno porjonto Riyangjwk rokni dress, Tripura rokni dress kanrwi ma tubu kha hai se. Ebong thangnai ek sapta dhorei no bibhinno stall o borok Debbarma rok bahai rignai kan, Tripura rok bahai khe kan, onek rang khoroch khai borok paikha. Pai Chakmajwk rokno porjonto borok Riyang Tripura swnamwi borok tini ma tubu khai. Chini mo thansani chobao BJP sara Bharatborsho graj khai mano, kintu Tripura no borok graj khai manglak. Tini mo 25 family phaima bai teibo raknai, chwng teibo kwrak wngnai, thinang chini bagwi belai kaham wngnai. Hambai. Ade hai hai chini Tipra Mothani adong chairman borok gwnang Wakhre Debbarmano dress kanwi ni, sorry, borok committee ni working president.